Aduh, badan kesuh. Panas cing, ini kena panas gumi das klep. Ih, nu masih panas ya. Pang paling jani ya kok ngalih és. Aduh, malu maling és. Aduh. Aduh. Ya, aduh. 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 Klet. Adi kéné panas gumi. Tuh, madan ai ba tawang mula panas. Adi sing nyak parasetamol minum pang dongan panas gumi. Aduh. Aduh, aget mang maling és. Injak pang paling ya kok ngalih és palan. Terus. Ih, telah és, dija és né. Kok, dija és né, Kok? Engké, Dok. Di trémos kejang. Coba deh ngeliat. Nah, dini kejang. Tuh, ih. Sing ada és sebelah. Ini ngamah jeneng és ilang. Betul ni nak berdini asan kejang. Wah, ada maling ya. Lamun né ngemaling és né pantes mama paling lemu beler né, né ngemaling és cai. Dini ngaca és nak pada yé beler. Wah, kipuk cai dini jeg panas-panas. Nak gumi memang gumi panas jani, jani sekepat, kasih kepat jani nak gumi memang panas. Oh, coba ba tawang gumi panas, madan ai sing nyak parasetamol minum, kan sing kéné panas gumi. Ih, bener, bener, ngéngké, Pak. Madan ai tuh ngamah parasetamol, cai ngamah parasetamol, mara cocok. Parasetamol yang pernah dingin sih panas nih. Ini sasih, sasih panas, sasih kepat. Lengah. Oh, cai sing suud-suud, beler. Tawang kéto dingin kéto, celepai ibu di kulkas nuang bedingin. Itu mau cerita buduh di Bangli, yang ibu ngapa? Wah, masih pules, cara siap mapanggang kerupuk, ini panas, onyong yang ngajak panas. Cai duduk kena ibu, ih, mau beler nih, wah.